Sihova. He naʻa ne tupu tonu ʻi hono ʻao, kae hangē ha lito pē. ʻIo, hangē ha huli mei ha kelekele kakau. Naʻe ʻikai hano sino lelei pe toulekeleka. Pea ka ne sio ki ai ha tokotaha, ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. Ko e tokotaha taʻetokaʻi mo ʻeʻehineʻi ʻa e kakai. Ko e tangata fai mamahi, pea maheni mo e mahaki. Pea hangē ha taha ʻoku hanga kehe mei ai ʻa e kakai. Naʻe pehē hono taʻetokaʻi mo hono taʻemahuʻinga kiate kitautolu. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Naʻe ngaohi kovi ia, ka ka tuku pē ia ke fai hono fakaʻaiʻai. ʻOku ʻikai te ne mafaʻa hono fufuma. Hangē ha lami ʻoku taki atu ke tāmateʻi. Pea hangē ʻoku longo ha sipi toutano ʻi he nima ʻo e kakai ʻoku kosia. Naʻe pehē ʻene taʻemafaʻa hono fofonga. Ko e fakatanga mo e fakamaau naʻe ʻave ia. Pea ko e meʻa ki hono toʻutangata, ko hai naʻe fakakaukau ʻo pehē, kuo tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, ʻo tō ki ai ʻa e tautea, koeʻuhi ko e hia ʻa hoku kakai. Kau ʻApitanga, fakaafeʻi kimoutolu ke tau kau fakataha mo loto Tonga ʻi he fakalaulauloto ki he foʻi mōmeniti fakalolomani ʻa hono taki holo hotau ʻEiki ʻi he ngaahi fakamaauʻanga, ke fakamaauʻi ia ʻi he funga ʻo ʻene ʻofa. Kae kehe naʻa ne hoko mai ke tau maʻu moʻui, pea ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ka mou meʻa mai ki he ngaahi fakamaauʻanga ʻe ono naʻe ʻave holo ai. Ko e tolu ʻo e kakai naʻa ne hoko mai ki ai. Pea ko e tolu ʻi he ngaahi fakamaauʻanga fakaluma. Pea toki fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū ʻa e fakamaau tuku ʻaki ʻene fakamaauʻi ʻa kinautolu naʻe ʻave ia ki he fakamaauʻanga. Ka mou meʻa mai ki ai. Sīsū, ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ke lau koe ko e tokotaha fai ivi. Ka ʻoku mau fiemaʻu ke ke fakamatalaʻi ke fakataha ʻa e natula ʻo hono ngaahi akonaki. Ko e hā ʻa e tokāteline ko eni ʻoku ke fakanofo mo kau ʻi Siutea? Ko e tokotaha ʻoku ʻasi ʻo fai ki Pamela. Ko e ako naʻe fai maʻu pē ʻi ha falelotu. Naʻe mafai ki he māmani. Naʻe poto ʻo fakataha ki ai ʻa e haʻa Siu kotoa. Pea naʻe ʻikai te u fai funafunaki hono moʻui lea. Ko e hā ʻoku ke fehuʻi ai kiate au? Fehuʻi kiate kinautolu ʻoku fanongo kiate koe. Pe hā e meʻa ʻoku fai ʻe kinautolu. ʻE, ʻoku lau ʻilo ʻe kinautolu e ngaahi meʻa ʻoku lea. ʻOku pehē ʻe he tokotaha ke tau ʻikai. Kapau ʻoku kovi ʻeku lea, ʻe fakahā ʻe koe. Ka kapau ʻoku lelei, ʻe ko e hā ʻoku ke tala ai? Haʻu ia ʻo ʻave kia Kaiafasi, ke tala ai ngaahi. Naʻa mau fanongo ʻi heʻene malanga, te u holoki ʻa e temipale, pea te u toe fokotuʻu ʻi he ʻaho ʻe tolu. Naʻa ku fanongo, ko e ʻaho ʻe ua. ʻOku ʻikai ha tali, te u lea atu ai. ʻOku ou hū atu ki he ʻOtua ʻAfio, ke ke tala mai, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua? Ko au. Pea te mou mamata ki he Fana Tama ʻa Tangata, ʻoku ne nofo ki he nima toʻomataʻu ʻo mālō, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. Ko ʻene lea ki he ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻetau tuʻutuʻuni fakamoʻoni. Ko eni kuo mou fanongo ki he lea ki he ʻOtua. Ko e hā hoʻomou koa? Ko e taʻataʻa ia ke mate. Sīsū! Ko e meʻa tali mo e. Ko e tuʻi koe! Pea ʻi heʻene ʻaho hake, naʻe tefua mai ʻa kinautolu naʻe kau ki he fakataha fakamātuʻa ʻo ʻIsileli, ʻo ʻikai ko e houʻeiki taulaʻeiki pē, ka ko e kau sikalaipe foki, ʻo nau taki ange ia ki heʻenau fakataha. Kapau ko e Mīsaia koe, tala mai. Kapau te u tala atu kiate kimoutolu, tala ʻe hē te mou tui. Pea kapau te u fai atu ha fehuʻi, tala ʻe hē te mou tali. Ka hili eni ʻe nofo ʻa e Fana Tama ʻa Tangata ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻIo, pe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua koe? Ka naʻe fai ko au. Ko e ʻumaʻā ʻetau tuʻutuʻuni fakamoʻoni. Naʻa mau ʻilo ʻa Sētane, ʻoku ne veuveuʻi ʻemau vakai. Mo ne taʻofi ʻa e faitukuhau kia Sisa. Mo ne pehē, ko Kingi Kalaisi ia. Ko koe, ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? ʻOku ou lea pehē kiate koe. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi, ka ko au pehē au. He ko e Siu au. Ko e kakai ʻoʻou, ko hoʻo ʻeiki taulaʻeiki, kuo nau tuku koe kiate au. Ko e hā ʻoku ke fai? ʻOku ou ʻalu ki he ʻaho. Ka te u fakamātoato ʻa e puleʻanga. Ke tau ʻa e kau palōfita, ke tau ʻa e tukuange kia Sisa. Ka ko e, ʻoku puleʻanga ʻoku ʻikai ʻo eni. Tā ko e tuʻi koe? Ko ia ʻoku ke pehē, ko e tuʻi au. Ko e meʻa ko ia naʻe manaʻo ai au. Ko e meʻa ko ia naʻe pau ki ai. Koeʻuhi, ke fakahā e moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku moʻoni, ʻe tokanga. Ko e hā e tuʻu ʻo e moʻoni? Ko au, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ha hia tangata. ʻAu ʻoku ʻiloʻi ʻe he kakai, ne faiako ʻi Siutea kātoa, ʻo ne fai mei Kāleli ki heni. Ko e tangata Kāleli, kapau ko e tangata Kāleli, ʻave ʻa e loto. Kia Sīsū, naʻa ne fakamālie lahi. Koeʻuhi kuo teʻeki ke ne mamata kiate ia, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo naʻa ne fai, fakatatau mo e talanoa naʻe ongo mai. Ko e Tuʻi Siu ē. Ko e Mīsaia ʻoku talanoa ai. Ko e tangata fai meʻa fakaofo ē. ʻAve ia ki Pailate. He naʻa na fuʻu mākovi ʻaupito. Naʻa na feʻofoʻofani, koeʻuhi ko ʻena meʻa ʻaki ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Kau nongonongo ʻa, kau houʻeiki, taulaʻeiki, kau pule, mo e kakai kotoa pē. Mou ʻunuʻunu mai. Naʻa mou ʻomi kiate au ʻa e tangata ko eni, ko e tokotaha tokua ʻoku ne taki kehe ʻa e kakai. Pea ko eni, te u ʻeke ki he tangata ni ʻi homou ʻao ʻe au. Pea naʻe ʻikai te mou ʻilo ʻa ʻene hia ʻe taha. Kae ʻumaʻā ʻo pehē mo Hēlota, he kuo ne fekau ke toe ʻomi ia kiate kitautolu. Pea tā, ʻoku ʻikai ha meʻa kuo ne fai ʻoku taau mo e mate. Ko ia, te u ʻai hano kili, pea vete ange. Ko hoku loto ke vete ange ʻa Sīsū. He ko e hā ha kovi kuo fai ʻe he tangata ni? ʻOku ʻikai te mou ʻilo haʻane hia mate. Ko ia, te u ʻai hano kili, pea vete ange. Ko e ngata ia ʻa e lēkooti ʻa Luke, kae hoko atu leva ʻa Sione ʻo fakaaʻu e talanoa ki he fakamāutuku, ʻa ia ʻoku hā ʻia Sione vahe 19. Ko ena hono kumi. Pea ʻi mou ʻave ia ʻo kalusefai kimoutolu. He ko au, ʻoku ʻikai te u ʻilo haʻane hia. ʻOku ʻi ai ha lao ʻamoutolu, ʻe he lao ko ia ʻoku totonu ke ne mate, koeʻuhi naʻa ne lau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia. Mei fē tuʻu koe? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke lava ʻo tali ʻeku fehuʻi? ʻOku ʻikai koā te ke ʻilo ʻoku mafai ke tukuange koe, pea ʻoku mafai ke kalusefai koe? ʻE ʻikai te ke moʻui mafai ha meʻa kiate au, ka ne taʻeʻoua naʻa tuku kiate koe mei ʻolunga. Ko ia, ʻoku hulu atu e angahala ʻaʻana naʻe tukuange au kiate koe. Mai e vai ke fanofano. Ko e toto ʻo e tangata ni, ʻoku ou haohaoa mei ai. Tukuange ia ʻo fakatatau ki heʻena fiemaʻu. Puke mai ʻa Sīsū, kae tukuange ʻa Palapasi. Sīsū ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Ka kuo fakamahino ʻe Sīsū, ko e meʻa ia naʻe haʻu ai, pea ko e meʻa ia naʻe fanauʻi mai ai ki māmani. Ke ne hoko ko e Mīsaia, ko e tokotaha ke fakamaaumatea, ke hilifaki ki ai ʻetau hia. He ko ia ʻa e ngafa ʻo e Mīsaia. Ko e sevāniti fakalēngamamahi, ʻio, ke ʻaʻana hotau tautea mate, kae ʻomi ha faingamālie kiate koe mo au ki he moʻui, pea ke tau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Fakapapauʻi muʻa he ʻaho ni, kuo ke maʻu ʻa e moʻui kuo ne ʻofa mai ʻaki. Ko e aofangatuku ʻo e ngaahi fakamaauʻanga, ko hono fakamahinoʻi ʻe Sīsū, ko ia ʻa e fakamaau lahi. ʻE ʻi ai e ʻaho te ne toe hoko mai ke fakamaauʻi ʻa e moʻui mo e mate. ʻIo, ʻo fakamavaheʻi ʻa e kosi mei he sipi. Ko e fakamaau lahi ko Sīsū, ko ia te ne fakamaauʻi ʻa māmani. Kau ʻApitama, tauange ke mahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e talanoa kuo tau fakamanatu. Tauange ke mou maʻu ha ʻapitanga mohu he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Loto Tonga, teuteu.